Siapa ini? Hah? Siapa ini? Apa itu? Saya tanya, ini siapa? Udah ya. Kamu siapa? Oh, iya. Kamu, mana kamu ini? Kamu nama eh? Ini, Pak, saya tanya obat, Pak. Bapak ini siapa? Nggak ada, nggak ada bapak lagi, udah meninggal. Aduh. Ini nama, nama, nama. Oh, nama. Iya. Rohani. Kok Rohani? Ini kan bukan orang laki-laki. Kau bilang Rohani nama kamu? Ya kan, Mak. Bukan nama mama kamu, lahu. Jadi? Nama saudara siapa? Oh, iya. Nama saudara. Iya. Daud, Mael, Ibrahim, Idrus, Jafar. Banyak lagi. Ada yang sudah meninggal dua orang, Pak. Maksud saya bukan saudara itu, nama kamu. Bisa bahasa Aceh? Bahasa Indonesia bisa? Bisa, kita orang Indonesia apa nggak bisa? Jadi, saya tanya nama kamu, kau bilang Ibrahim, Daud, Maem, Ali, udah meninggal lah satu, udah meninggal tiga. Tanya nama saudara, bukan nama saya. Maksud saya nama saudara nangkah tawa. Oh. Nangkah tawa. Lalu apa lahu? Oh, apa lahu? Peue keureuja watèe uroe? EEU. Pat tinggai? Di Meureudu. Soe nan yah? Apa Abu? Nan ma? Sudah meulu. Pat lahé? Pah nyang keuleumbu. Uroe? Uroe Minggu. Oh, jadi buhu mandum. Ya. Bayangkan awak Meureudu, mata hu tu mendengar. Bapak Kapolres tidak bisa bahasa Aceh lahu. Hah? Bapak Kapolres tidak bisa berbahasa Aceh sama Pak Dandim. Oh, harus, harus bisa, Pak. Kenapa harus bisa? Memang nggak bisa dia. Belajar, Pak, ya. Kita tinggal di Aceh, Pak. Iya. Semoga rakyat Aceh dekat sama Bapak semua. Dan Bapak semoga sukses. Iya. Tugasnya, ya, Pak. Iya. Semoga Pak Kita doakan kepada Bapak diberikan umur panjang, amin, amin, sehat badan, sehat pikiran, lancar. Ini hari Bhayangkara yang ke-76. Ya, hari ulang tahun Bhayangkara ke-76. Oh, ya. Ya, maka Pak Lahu ada di sini hari ini, Pak Lahu. Ya. Ya. Di mana kampungnya, Pak? Di Lhokseumawe. Oh, Lhokseumawe. Kita di belakang Kapolres, kita Kapolres juga. Oh. Tapi di belakangnya. Oh, di belakang, tinggal di belakang Kapolres rumahnya. Ya. Iya, iya, iya. Kerjanya apa sekarang, Pak? Hah? Kerja apa? Anak-anak kerja. Anak kerja. Baik deh. Rencana nyoe hon geujak? Ya tu, keuneuk jak keunoe, kai ngon acara nyan kan? Ada peue nyan, peue nyan? Acara nyan. Acara nyan peue, nyan peue acara? Nyang acara nyoe, peue nyoe? Nah, hari Bhayangkara. Kon Bhayangkara, hai. Hari ulang tahun Bhayangkara ke-76. Bhayangkara na geupeu? Geupeu. Peue? Bhayangkara. Kon Bhayangkara ka pakai. Bhayangkara soe na? Bhayangkara? Ha. Bhayangkara polisi. Bhayangkari? Peurumoh beureusi. Ya, ya, ya. Nah, beutôi, beutôi, beutôi meunoe. Beutôi, peurumoh beureusi ikheun Bhayangkari. Bhayangkari. Meunyoe lagèe peurumoh kah? Bayangkaru. Peue pasai Bayangkaru? Mana lo kena meunyoe Pak kena lo? Ai, kena urusan kang karu kami. Weh, kali karu. Jadi Bayangkaru. Bhayangkara, Bhayangkari, Bayangkaru. Ya, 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 ya. Nyan peurumoh awak kah Bayangkaru. Ya. Ya, beutôi. Nyang teuma nyoe lahu, nyoe beukateupeue lé kah, nyoe uroe nyoe hari ulang tahun Bhayangkara nyang ke-76. Ah, beutôi. Ya, ban. Teuma uroe nyoe lôn peugah bak kah lahu, ucapkan terima kasih kepada Pak Bhayangkara. Semoga berkah umur geubri lé Allah, beumudah segala rezeki geuh, beujiôh mara bahaya, beulancar daripada segala urusan, mantong nyang geuinginkan lahu. Ya, jinoe lôn tanyong bak kah lahu, ikah, buet lé ikah di Aceh sabe keudua peue? Ada na ilong mampu amat lé pai. Di Amerika, pai. Oh, di Amerika. Dia meuikat ka tinggai. Ini lahu beuna lagèe-lagèe lôn. Sigoe-goe beuna tajak u Jakarta lahu. Jakarta? Karena Jakarta nyan sama lagèe di Aceh lahu. Bukan. Di Jakarta nyan meunyoe asa hana bahasa Aceh lagèe bak nyoe, mandum-mandum berbahasa-bahasa Indonesia. Ini bahasa Indonesia dulu. Ai, ira je bahasa Indonesia. Ah, bahasa Indonesia kelihatan katanya orang Indonesia. Ai, mesti ke kan? Ah, kalau bahasa Indonesia, aku tidak tahu. Bahasa Aceh pun. Nyan ilôn hana kuteupeu. Tiga peugah aja ni, hana kuteupeu. Yang katanya buat rai. Bahasa Indonesia aku tidak tahu. Bahasa Ilôn hana kuteupeu, ilôn hana kuteupeu. Sama hati ilôn hana kuteupeu, sama apa kan? Ada. Hai, aku pura katanya ya, nyoe. Bahasa Indonesia aku tidak tahu. Bahasa Aceh pun. Nyan keuh arti aku tidak tahu, meunyoe taboh bahasa Aceh, ilôn hana kuteupeu. Tapi kuteupeu, ilôn hana kuteupeu, nyan arti jih. Teupeu, teupeu, tapi hana teupeu. Kiban kata beliau, bangkai gua-gua. Hai, thong kan? Hah? Thong kan? Thong, thong, thong. Thong kan? Arti jih. Oh, ya, ya. Thong kan? Itu banyak. Nanti kubilang, nyan, nyan, bukan. Hanya apa kan? Nyang kupeugah tanyoe peue lé? Bahasa Indonesia nanti kubilang, bahasa Aceh pun. Bahasa Aceh enteuk kupeugah, bahasa Rusia nanti kubilang, bahasa Aceh enteuk kupeugah. Tapi kata awak, pak nak peugah lom. Peugah jinoe, lôn nyari ngon ureueng. Allah, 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 pakon aneuk nyoe bangai that-that. Hai ka jok bangai keu gob keudeh beutôi. Droe bangai nyan nan debu. Enteuk kupeugah! Nyan arti nanti kubilang enteuk kupeugah! Oh, ya. Oh, ya, ti. Oh, lawan. Masa kau bahasa Indonesia, itu apa, Amerika, bahasa Inggris, berapa? Mana kamu? Oh, kan dia di bahasa kajak, Amerika bahasa kajak. Bang Kesi. Oh, kecil. Hah? Oh, kecil. Sarah Spolson. Allah, nyan kita kecil, hai lahu. Nyan bintang film kuboi, Sarah Spolson. Jameun, jinoe ka jeuet kecil, awak Aceh ji. Kupasai awak Aceh. Hai, nan droe hebat dolah bangsa hana ni. Droe boleh balik Sarah Spolson. Yang betul ka peugah. Betul lah, paling jauh rumah. Pakai kah? Rumah kan? Ya. Peugah apa pun deh. Bahasa Inggris dulu. Oh, ini BBO je bahasa Inggris. Oh, lucu deh. Hai kiban nan jeuet nan mantong aneuk Amerika, teuntèe jeuet bahasa Amerika. Orang cewek ni tu lagak-lagak aku ya. Hati lagak mandum. Putih-putih. Ha? Boh hidung ai apa ya? Bah, ni mungkin. Watèe JB awai tamong boh hidung lagak. Baru tamong ira bah. Ibu kawan. Ini aneuk watèe apa kali? Apa dia tahu? Hai, kuasa. Boga jeuet ti. Oh, na banyak. Cina na banyak. Cina na kuja. Oh, Jepang. Oh, Jepang. Inggris. Oh, Jepang na banyak. Ha, bahasa Jepang jeuet ke? Bahasa Inggris lé jih, aku bahasa Jepang jih, lupa. Ha, bahasa Inggris, meunyoe bahasa Inggris, miseue na awak bule ijak ramé-ramé dalam jalan, ijak miseue sidroe, nyan peue takheun? Ha? Ijak sidroe, peue takheun? Sidroe na takheun. Apa dia? Mana kheun sidroe? Buka, ijak miseue na awak barat, ijak dua droe. Ha. Turis. Lhèe droe. Triris. Dua droe. Puris. Puris. Cara bahasa Inggris. Ijak ramé, berbaris-baris, bangai karo. Oh, jadi, nyan bahasa Inggris je. Aja. Bahasa Jepang je. Je. Mesti bahasa Jepang, ureueng agam lagèe lôn rayeuk pruet nyan pih keu. Kusangka kura-kura. Beujeuet lagèe nyan? Agak hibaneng deh. Hai, bèk buka lôn hibaneng. Hai, nyan bahasa Jepang. Jadi, meunyoe ureueng raya pruet, watèe taéh, pruet watèe meunyoe tajrop, meunyoe kaki, meunyoe ka ulèe. Ya. Hai, tahu. Aja ti. Boh meuteuk aneuk manyak sampôh gurôh jalan, sampôh gurôh jalan. Bahasa Jepang apa? Bahasa Jepang. Ha. Sampôh gurôh. Ha. Sakurata. Oh, ureueng babeh. Ha. Miseue awak Jepang na nyang tuha sidroe kan? Miseue hana lé igoe, nyan peue kheun? Busito. Peue jeuet Busito? Hana lé igoe, Busito abah tok. Hana lé igoe, Busito. Ha, ka jeuet, ka jeuet lé ka. Boh bèk, oh, Cina lah kajak. Cina? Ha? Nah. Peubuet keu? Wak peubuet awak Cina ni. Kiban ka peubuet? Wak deungon Cina peubuet, peubuet. Kiban, kiban, kiban. Mai kheun, ha, teubari, ha, kan? Ya, teubari, ya, diulang. Haiya. Nya. Jadi kan ka jeuet rugi ilmu di Cina. Hebat that. Nyang kah puwoe corona keunoe jinoe dong. Hah? Puwoe corona kah? Hana lé corona, mai peugah-peugah lé, pakai masker lom tu. Semangat lagi, apa je lagi, apa je? Kita doakan, Pak, ya, dengan ada ahli corona. Kita biar bebas. Adik ini masih. Adik mana? Adik ini. Ya, punya awak ini, dia pesan Rusia. Bibi ke kasih coba ureueng ni. Oh, kakak pulo. Nyoe jinoe meunoe lahu. Nyoe sebagai penghibur kepada seluruh masyarakat nyang na di Kota Meulaboh. Nyoe jinoe kuyue bak kah meulagu saboh. Meulagu. Peue nyang galak kah? Lagu peue nyang galak kah lah? Ya, nyoe meulagu. Putra nyang jeuet kah? Ada peue? Iban hanjeuet. Lagu peue, lagu peue? Lagu barat. Lagu barat? Oh, main muzik. Lagu barat je lagu. Teng, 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 teng. Teng. Dari barat sampai ke timur, berjajar pulau-pulau. Sambil Nyan kon lagu barat, hai bangai. Bang, kau barat kata timur, hai. Ada lagu barat, lagu barat. Samurai, you know, right? Nyan lagu bule, hai bangai. Lagu bule. Nyan lagu barat, lagu meunoe. Dari barat sampai ke timur. Ka trok timu ka panyang ni. Lagu bule nyoe. Buka lagu Beb Elsa je. Beb Elsa? Beb Elsa je sama. Potong bebek angsa, masak di kuali. Nona makan rusa, rusa makan ruti. Mana na nyang makan rusa, rusa makan ruti? Pak ka deungoe lé kunyai ka. Potong bebek angsa, masak di kuali. Mamak minta dansa, dansa empat kali. Meunan jih. Oh, ya. Lagu laén je. Lagu. Lagu rock je ke? Iban. Lagu rock. Iban lagu. Masa dia lagu alam, dia lagu alam. Ya, betul, betul. Adam bak dukun. Oh, iya, ci, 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 gimana, gimana? Adam bak dukun sedang ngobatin pasiennya. Konon katanya sakitnya karena diguna-guna. Sabe koban kamit mulod pak dukun baca mantra. Terus geulas air putih, lalu pasien disemboh. Ai, buka, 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 buka. Hah? Buka, buka. Kan sembur. Kan sembur. Meulagu, meulagu. Meulagu, meulagu. Meulagu. Meulagu lagèe lôn. Meulagu lagèe lôn. Meulagu lagèe lôn, meulagu, meulagu. Adam bak dukun yang sedang ngobatin pasiennya. Konon katanya sakitnya karena diguna-guna. Sampai kuman-kuman mulut pak dukun baca mantra. Dengan segelas air putih lalu pasang Adam bak dukun yang sedang Salah, salah, salah. Mana Adam bak dukun? Lalu pasien disembur. Betul kena dukun. Lalu pasien disembur. Lalu pasien disembur. Adam bak dukun yang sedang ngobatin pasiennya. Konon katanya sakitnya karena diguna-guna. Assalamualaikum, ada kami na mulut pak dukun baca mantra. Dengan segelas air putih lalu pasien. Ada bak dukun. Ai, hana, hana keumah, hana keumah, hana keumah. Gantoe, gantoe, gantoe. Hana keumah, hana keumah, hana keumah. Wow. Jinoe hanjeuet lagèe nyan, lagèe nyan. Peue lagu anda barko lagu hana geupatéh geubot. Nyoe jinoe peugöt saboh drama nyang berjudul Seorang Anak Berbakti Kepada Dua Orang Ibu Bapak. Lôn mak, lôn ayah. Kiban cara mak nyoe, mak nyoe ayah, kiban cara aneuk nyoe? Pura-pura lam filem. Oh, pura-pura. Apabila aneuk nyoe salah jiseuôt, keunong poh. Ka. Ampôn apa? Ka beureh, ka beureh. Jeuet, jeuet. Nyoe peue nyang mak tanyong beuseumaté. Jeuet. Soalnya kuboh nan kah Rohani. Rohani ék na. Rohani. Lôn. Oh, hai. Rohani. Halo, Mak. Bubek lé. Ika tiep-tiep beungoh, teuka jak sikula, kawoe sikula, meulabu bajèe salu punggong kuah ka beungoh. Hai, Mak, meuneumô Mak nyoe kon lé jok ayah, ayah keudéh u blang. Ipat lam uroe tari ayah geumue sidroe sayang di keudéh di Mak. Hai. Hana, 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 ayah, bajèe, maka meulabu. Balik hai, balik hai, Mak, meuneumô. Nama dia kan? Halo, Mak. Nyoe kuboh nan droe Fatimah. Ya. Fatimah Enam. Ya. Fatimah? Na lôn, Mak. Boh kutanyong bak kah, ci kayue nyang beutôi. Ho kajak watèe beungoh i rumoh, adoe-adoe dalam langong adoe, apa jak? Tapi, Mak, kalau agak beujeuet, Mak, ipeugah ureueng nyoe jak bak ulang tahun, Mak, bak ulang tahun, pernah keunoe bak ulang tahun 76, Mak, nyoe, Mak. Jeuet. Bak Bhayangkara, Mak. Oh, ya, oh, ya, ya. Ya, ya, ya. Rohani, Pak Long, Mak. Boh bak ilèe, siuroe seupôt, sabe-sabe kupeugah bak kah. Watèe uroe peue na karab pingai rumoh, kajaga adoe keuh, kajok ié yak keuhok keuh. Hai, Mak, bunoe kalau acok bajèe droeneuh, Mak. Sabab singoh keunan acara Hari Bhayangkara ke-76, Mak. Makajih lôn menyadari, Mak, jak bak nyan. Hai! Hai, dia macam kerok bajèe. Kenapa kau nak ikah? Iya. Sampai, sampai, sampai kayu. Ikah salah kayu, Mak. Oh, iya, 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 iya. Salah kayu, ikah, ikah, ikah. Fatimah? Pak Lôn, Mak. Nyoe ulôn tanyong bak kah, kapeugah haba nyang beutôi. Ya, Mak. Bukan neujak kuliah, bukan neumeukawen. Baroe seupôt ateueh honda Daud, haba jak. Hana, Mak. Hah? Meunoe, Mak. Baroe seupôt wéh bak Daud kan. Bukan baroe bak Daud. Akhirnya, gok mak kah keu mantong ayah ke? Betul itu. Iya. Hana ni, bukan lom, Mak. Ho ayah ke? Ka geubicri. Oh, iya. Ka peugah mak kah keu sadum nyoe. Oh, iya, iya, iya. Aduh, ni ka tak bawa, oi, bener. Oke, ayo. Ayo, Fatimah. Apa dia, Mak? Baroe seupôt. Ho kajak? Hah? Anak. Apa ni? Jok ni, Mak. Hai, kata dia. Lôn, Mak. Mak peutingon. Rohani? Halo, Mak. Bobek lé, hana ubak-ubak lé kah. Baroe abi keuh balai beungoh sampai seupôt ipak hék gidang hana kali hok aku. Hai, Mak. Baroe mak kan? Abang Dolah kirim tadi baroe mak. Oh, Dolah, dah. Tapi tanya, hai lahu, mak kah, ayah kah ka meuninggai? Oh, keluar. Mak kah janda? Oh, mungkin lôn jih. Kirim tadi galak keudroe mak. Lôn kon nanti belakang peugah. Aku salah nanti. Aku peugah. Aku salah. Aku salah. Ada, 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 ada. Tapi salam nyoe, Bok. Nyoe dah beutôi dulu. Nyoe ka apa? Fatimah? Na lôn, Mak. Aduh, Mak, sakét, Mak. Baroe seupôt ho kajak? Hana, Mak, baroe seupôt ka lôn jak keudéh, Mak. Ha, hana, aku pakai. Ho kajak baroe seupôt? Ya, Mak. Dua uroe ka tarik-tarik hana, ho kajak? Hana, Mak. Tapi lôn dak ingat dalam ni. Ha, hana, hana, apa, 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 Mak? Apa, apa, apa? Apa, apa? Apa, Mak? Enak madang. Leubeh gurée dua lakée ma. Ada na kata-kata nyang kurang sopan atau menyinggung perasaan.